Welcome to my channel. Enjoy watching. Katanosan, pamurawayon nindo an daing kataposan na hade. Maski nabubuhay ako bilang sarong itinapok na dayuhan na daga, magpasalamat ako sa Kagurangnan, asin ipapahayag ko an saiyang kapangyarihan saka kamurawayan sa sarong nasyon nin mga parakasala. Magtalikod kamo sa saindang mga kasalan, asin giboha an matanos sa atubang nin Dios. Tibaad akoon niya kamo asin maherakan. Inoomaw ko an saindong Dios asin ikinakaogma ko an saiyang kadakulaan. An sakong kalag nag-oomaw sa Hade nin langit. An gabos na tawo kaipuhan magpahayag kan saiyang kadakulaan asin magpasalamat saiya sa Jerusalem. O Jerusalem, banal na syudad nin samuyang Dios, papadusahan, huli ta siya marahayon. Omawon an daing kataposan na hade. An saimong templo ipapatugdok giraray, asin magigin maogma liwat an saimong banwaan. Paogmahon logod nin Kagurangnan an mga itinapok mong namamanwaan. Atamanon logod niya an mga nasasakitan sagkod sa kataposan kan panahon. Jerusalem, an saimong ilaw magliliwanag nin marahay para sa bilog na kinaban, asin hale sa harayo, dakul na nasyon an madolok saimo. An saindang namamanwaan madatong sa pag-omaw sa Kagurangnan na saimong Dios. Madara sinda nin mga regalo para sa Hade nin langit. Dakul na henerasyon an maawit saimo nin maogmang kaomawan sa saimong mga tinampo. Mamaldisyonon an gabos na naoongis saimo. Bebendisyonan sagkod pa man an gabos na namomoot saimo. Jerusalem, pag-ogma huli kan matanos mong mga namamanwaan. Huli ta titiripodon sinda hale sa pagkatapokan, tanganing mag-omaw sa Kagurangnan kan mga matanos. Paladan an mga nagmomondo sa gabos mong kasakitan. Huli ta naoogma sinda sagkod pa man, kun mahiling na ninda an saimong kamurawayan. Inoomaw ko an Dios, an dakulang Hade. Itutugdok giraray an Jerusalem. Asin iyo an saiyang magigin erosan sagkod pa man. Jerusalem, magigin maogma ako kun an saimong kamurawayan mahihiling kan sakong asin.